Vamos a empezar con la oración. 하나님 감사합니다. Te damos gracias, Dios. 들에게 삶의 현장에서 복음으로 승리하고 Gracias por darnos la semana dentro del Evangelio en cada uno de nuestros campos. 오늘도 주님 앞에 나와서 신령과 진정으로 예배드리게 하심을 감사합니다. Te damos gracias también, Señor, por estar aquí hoy alabándote en espíritu y con toda nuestra sinceridad. 오늘 말씀을 증거할 때 모든 성도님들이 A través del mensaje de hoy, ayuda a nuestros hermanos. 오직 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도 아는 축복이 넘쳐나는 예배가 되게 하옵소서. Ayuda a nuestros hermanos para que puedan recibir grandes bendiciones para poder testificar al único y verdadero Dios que ha enviado a Jesucristo. 또 선교대에 참여하시는 루디 목사님과 사모님에게 성령으로 충만한 응답들이 있게 하시고 También ayuda al pastor Rudy y la señora Eva que están en Corea en este momento atendiendo la conferencia de misioneros mundiales para que puedan recibir grandes respuestas llenas del Espíritu Santo. 미국 복음화에 큰 발판을 이루는 축복이 있게 하여 주시옵소서. También ayudados a que puedan recibir grandes bendiciones para ser testigos de la evangelización de Estados Unidos. 예수 그리스도 이름으로 기도했습니다. Oramos en el nombre de Jesucristo. 오늘은 사랑과 하나님의 사랑과 우리의 고백이란 제목으로 말씀을 나누겠습니다. Hoy vamos a compartir el mensaje con el título de hoy es Amor de Dios y nuestra confesión. 우리 다리자매님이 그 성경 본문을 마태복음 16장 13절에서 20절까지를 읽겠습니다. Diana hoy le va a leer el libro de hoy, Mateo 16, capítulo 16, versículo 13 a 20. Mateo 16, 13 a 20. Viniendo Jesús a la región de Cesarea de Filipo, preguntó a los discípulos diciendo, ¿quién dicen los hombres que él es el Hijo del Hombre? Ellos dijeron, unos Juan el Bautista, otros Elías y otros Jeremías o algunos de los profetas. Él les dijo, ¿y vosotros quién decís que soy yo? Respondiendo Simón Pedro dijo, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. Entonces le respondió Jesús, bienaventurado eres, Simón, hijo de Jonás, porque te lo reveló carne ni sangre, sino mi Padre que está en los cielos. Y yo también te digo que tú eres Pedro, y sobre esta roca edificaré mi iglesia, y las puertas del Hades no prevalecerán contra ella. Y a ti te daré las llaves del reino de los cielos, y todo lo que atares en la tierra será atado en los cielos, y todo lo que desatares en la tierra será desatado en los cielos. Entonces mandó a sus discípulos que a nadie dijesen que él era Jesús el Cristo. 자, 하나님은요, 이 세상 모든 것을 시작과 끝을 가지고 계신 분입니다. Dios es el que tiene el comienzo y el final de este mundo. 이 말은요, 우리가 신앙생활하면서 한정된 내 수준에 머물러 있기 때문에 드리는 말씀입니다. Esto les estoy diciendo porque nosotros estamos viviendo una vida con límites. 우리 인생의 시작과 끝을 하나님이 갖고 계십니다. Nuestro comienzo y fin Dios lo tiene. 자, 그런데 오직 딱 한 가지에 집중하고 계세요. Pero nosotros tenemos que concentrarnos en solamente una cosa. 그 한 가지 집중은 오직 복음입니다. Esta única cosa es el Evangelio. 지난주에 이 복음은 지금 하나님이 우리에게 유일하게 한 가지 주신 것이 복음이라고 말씀드렸습니다. La semana pasada les dije que lo único que Dios nos ha dado a nosotros es el Evangelio. 그 복음을 우리 입장에서는 믿음이라고 말씀드렸습니다. El Evangelio nosotros estamos diciendo que es nuestra fe. 이 복음은요, 결국 예수를 말씀드리는 거고요. Este Evangelio estamos diciendo que al final es Jesús. 우리의 믿음도 딱 한 가지 예수를 믿는 것입니다. Nuestra fe también es solamente en una cosa, en una sola cosa, nuestra fe a Jesús. 그런데 사람들은 이 예수 믿는 것에 대해서 많은 오해가 있죠. Pero muchos se confunden en cómo confiar y creer en Jesús. 사실 기독교회가 어려워지고 실패하는 이유는 딱 한 가지밖에 없습니다. Hay solamente única razón en la que las iglesias fracasan. 이 예수를 어떻게 아느냐에 따라서 실패와 성공에 결정되어 있습니다. Podemos ver la solución en cómo nosotros creemos en Jesús, en la dirección en que nosotros vamos, la iglesia fracasará o tendrá éxito. 우리는 이 예수에 대해서 너무 잘 알고 있습니다. Nosotros sabemos muchísimas cosas sobre Jesús. 그런데도 나도 모르게 예수를 믿는 것을
병 고치는 걸로 알고 있습니다. Pero todavía nosotros pensamos en que creer en Jesús es, por ejemplo, sanar nuestras enfermedades. 또는 능력받는 걸로 알고 있습니다. O también, por ejemplo, recibir poderes. 또 사랑하고 헌신하는 걸로 알고 있습니다. O por ahí nosotros damos amor o ponemos nuestra devoción. 또는 기도해서 응답받는 걸로 알고 있습니다. A veces nosotros también pensamos que tener fe es recibir respuesta a nuestras oraciones. 이것은 복음의 본질이 아닙니다. Esto no es el origen el fundamento del Evangelio. 우리가 예수 믿는 본질이 아닙니다. Esto no es lo que nosotros tenemos que creer en Jesús. 오직 구원에만 초점이 되어 있어야 됩니다. Tenemos que estar concentrados solamente en la salvación. 제가 가끔 그 여호와 증인이나 안식교인들을 만납니다. A veces yo también me encuentro con personas que son testigos de Jehová o de la iglesia del día de reposo. 이 사람들은 자기네들의 주제가 있습니다. Ellos tienen su principio. 그 주제를 가지고 기독교인들에게도 접근을 합니다. Ellos también se acercan a los cristianos con sus principios, con sus pensamientos. 그러면 저는 말을 딱 맞고 제가 말을 리더해 나갑니다. Y yo los paro ahí y les empiezo a seguir mi mensaje. 두 가지를 질문하고 두 가지를 대답합니다. Yo les pregunto dos cosas y le respondo las dos preguntas. 당신네들은 구원을 어떻게 받냐? Les pregunto, primera pregunta, ¿cómo ustedes reciben la salvación? 이 구원에 대한 것만 집중 공격합니다. Solamente me concentro en la salvación. 우리가 종교를 선택한다는 것은 하나님을 선택한다는 것은 결국 구원 때문입니다. Cuando nosotros elegimos una religión, cuando elegimos a Dios, es al final por nuestra salvación. 제가 과거에는 구원이 십자가에서 죄 사함만 받는 걸로 알고 있었습니다. Anteriormente yo solamente pensé que la salvación era recibir la resurrección a través de la cruz. 그런데 하나님이 무슨 말씀을 줬고 그 말씀을 왜 떠났는지에 대해서 몰랐습니다. Pero no sabía cuál era la palabra que Dios nos había dado o por qué nosotros nos hemos separado de la palabra de Dios. 불순종과 또 죄와 사단은 따로 뗄 수 없습니다. La desobediencia, nuestro pecado y Satanás no podemos separarlo. 구원에 대해서 이 세 가지가 나오지 않았어요. La salvación no tenía estas tres respuestas. 지금 안식교나 여호와 증인들도 지금 이 정확한 구원에 대해서 알지 못하고 있습니다. Los de la iglesia del día de reposo, los testigos de Jehová, no saben el perfecto significado correcto de la salvación. 그러니까 당연히 그리스도가 무슨 말인지 모르죠. Es por eso que ellos al final no entienden qué significa Cristo. 자, 또 한 가지 집중하는 것은요. 당신이 믿는 하나님이 진짜 하나님인가 어떻게 알 수 있냐? Y la última pregunta es, ¿cómo puedes testificar que el Dios que tú crees es el Dios verdadero? 거기에 대해서 집중적으로 계속 공격을 합니다, 제가. Me concentro en esa pregunta y le sigo atacando a él. 그 사람들은 자기네들의 신에 대해서 증거를 할 수 없습니다. Porque ellos no pueden testificar a su Dios. 지난주에 저희들은 그 하나님의 아들이라는 말을 가지고 하나님 존재 증명에 대해서 말씀을 나눴습니다. La semana pasada hemos dicho que podemos testificar la existencia de Dios a través de su único Hijo, Jesús. 자, 우리가 다시요. 예수를 믿는다는 것은 Otra vez, cuando nosotros decimos que creemos en Jesús, 그분이 하나님의 아들이라는 사실을 믿는 겁니다. es creer que Él es el Hijo de Dios. 그리고 십자가에 대해서 믿고요. 부활하신 거에 대해서 믿는 겁니다. Es también creer en la cruz y en la resurrección. 자, 그걸 믿는 사람이 예수 이름 볼 때 성령 보내주시는 겁니다. Aquel que cree en esta verdad, Dios les envía el Espíritu Santo. 그 성령을 안다는 말은요. 또 땅끝까지 증인이 되는 겁니다. Saber sobre el Espíritu Santo es ser testigos hasta los fines del mundo. 우리가 믿음의 첫 단추가 하나님의 아들에 대한 것을 지난주에 말씀드렸어요. Nosotros primero hemos hablado sobre el Hijo de Dios. 이게 왜 중요하냐면요. ¿Por qué es esto importante? 기독교인들의 가장 큰 문제는요. 점점 시간이 갈수록 자기 체질로 신앙을 갖게 됩니다. Porque el problema de los cristianos es que a pesar del tiempo ellos cambian la religión, la vida evangélica a su naturaleza. 사람마다요 율법이 강한 사람이 있어요. Hay muchas personas que están muy atrapados son legalistas. 어떤 사람은 신비가 강해요. Muchas personas son muy místicos. 어떤 사람은 사랑과 봉사 쪽에
이렇게 마음이 가 있습니다. Algunas personas tienen su corazón en la devoción o amor a los 그러니까 세상 교회도 보면요, 어떤 목사님은요 율법을 많이 강조하셔요. Cuando vemos a las iglesias mundiales de todo el mundo, podemos decir que muchos pastores ponen énfasis en lo legalismo. 어떤 목사님은요 능력을 강조하세요. Algunos pastores ponen énfasis en los poderes de Dios. 어떤 목사님은 사랑과 봉사를 강조하세요. O otros pastores ponen énfasis en el amor o el sacrificio. 어떤 목사님은 모든 문제가 사단이 했다 이렇게 강조하시는 분이 있어요. Algunas personas, algunos pastores también dicen que todos los problemas son por Satanás. 감기 든 것까지 귀신이 했다 이렇게 얘기해요. También estar enfermos es porque Satanás lo ha. 그래서 사단 결박에 집중되어 있는 목사님도 계십니다. Por eso los pastores están muy concentrados tenemos que estar concentrados en cómo derrotar a Satanás. 어떤 목사님은 체험을 강조하세요. Algunos pastores también ellos están concentrados, ponen énfasis en las experiencias. 그런데 그분들은 방언을 하는 거 가지고 체험이라고 생각합니다. Algunos ellos dicen que decir nuevas lenguas esto es una experiencia también. 제가 이걸 길게 왜 얘기했냐면요. ¿Por qué le dije esto tan largo? 지금 여기 계신 분들도 한번 테스트를 한번 해보시라고요. Porque quería que ustedes también pensaran en sí mismos. 대답은 안 하셔도 됩니다. No hace falta que me respondan. 제가 질문하겠습니다. Pero les voy a preguntar. 내가 믿는 하나님은 어떤 하나님이다 라고 어떻게 말할 수 있습니까? ¿Cómo pueden decir ustedes que quién es el Dios que yo creo? 내가 믿는 하나님은 사랑의 하나님이다. El Dios que yo creo es el Dios de amor. 내가 믿는 하나님은 능력의 하나님이다. El Dios que yo creo es el Dios de poderes. 내가 믿는 하나님은 창조주시다. El Dios que yo creo es el Dios de la creación. 내가 믿는 하나님은 사랑이시다. O el Dios que yo creo es el amor. 아마 이 중에 한 가지씩을 갖고 계실 겁니다. Por ahí ustedes tendrán una de estas respuestas dentro de ustedes. 자, 어떤 것이 내가 믿는 하나님일까요? Pero ¿cómo es el Dios que nosotros creemos? 자, 오늘부터는 하나님에 대해서 이렇게 갖고 계셔야 됩니다. Desde hoy tenemos que pensar así, de esta manera sobre Dios. 우리 하나님은요, 구원을 약속하신 언약의 하나님이십니다. Nuestro Dios es el Dios que nos ha prometido la salvación, el Dios del pacto. 구원을 이루기 위해서 때로는 사랑으로 나타나세요. Para cumplir la salvación, también aparece como Dios de amor. 구원을 이루기 위해서 어느 때는 홍해를 가르는 능력을 나타내시기도 합니다. Para cumplir el Dios de la salvación, también aparece como el Dios poderoso. 구원을 이루기 위해서 거룩하게 나타나시기도 합니다. Para cumplir la salvación puede aparecer como un Dios de amor. 이것이 마태복음 오늘 본문에 읽은 내용과 같은 내용입니다. Esto es la misma palabra de la palabra que hemos leído hoy de la Biblia. 예수님이 사람들한테 물어봤어요. Jesús le preguntó a los hombres. 너희는 나를 누구라고 하냐? ¿Quién dices que soy yo? 세례요한 같습니다. 엘리야 같습니다. 예레미야 같습니다. Le dijeron, unos le dijeron que es Juan el Bautista, Elías, Jeremías o el profeta. 그게 율법, 능력, sa랑이죠. Esto es legalismo, amor y poder. 근데 예수님이 왜 물어보셨을까요? ¿Pero por qué le habrá preguntado Jesús esto? 유대인들이 그 신앙을 가지고 실패했기 때문에 물어봤습니다. Porque los judíos tenían esta fe, es por eso que ellos han fracasado de esta manera. 그거 가지고는 절대 구원받을 수 없다고 얘기하는 겁니다. Porque les está diciendo aquí que con eso nunca podrán recibir la salvación. 유대인을 속이는 사단은 지금도 교회를 망가뜨리는 방법이 바로 비슷한 신앙입니다. Aquellos que creen como los judíos son aquellos que fracasan al final en la iglesia y que viven esa vida evangélica. 예수를 말하면서 플러스 율법을 얘기합니다. Porque ellos hablan de Jesús y también añadiendo el legalismo. 예수를 안다고 치고 능력을 구합니다. Ellos dicen que saben a Jesús, pero buscan unos poderes. 예수를 말하면서 사랑을 강조합니다. Ellos hablan sobre Jesús, pero ponen énfasis en el amor. 그래서 결국은 아무 하나님의 응답을 받지 못하는 신앙생활을 합니다. Por eso al final ellos fracasan teniendo su propia religión. 바로 세상에 이런 신앙인들이 많습니다. Hay muchísimas religiones en este mundo de esta manera. 자, 결국요, 예레미야 같다, 엘리야 같다, 세례요한 같은 그런 신앙은요, 시간이 지나면서 복음만 더 심해지게 됩니다. Esa religión de decir que Jesús es como Juan el Bautista, Elías o Jeremías, ellos al final de su vida fracasarán. 복음이 심해지면 어떻게 될까요? Cuando ellos
su evangelio se oscurece, ¿cómo terminará? 무감각해지죠. Ellos serán insensibles. 그 다음에 오는 것이 무기력에 빠지죠. También ellos al final estarán sin energía o inertes. 교회는 안 갈 수 없죠. No tienen que seguir yendo a la iglesia por esto. 교회 가면서 힘이 없는 그런 신앙생활을 합니다. Van a vivir una vida evangélica yendo a la iglesia sin energía. 이 사람들이 결국은 왜 이런 신앙생활을 합니까? ¿Por qué estas personas al final tienen esta vida evangélica? 하나님 존재에 대한 확실한 답이 없기 때문에 Porque 그렇습니다. no tienen la correcta respuesta de la existencia de Dios. 우리는 자신 있게 이제 앞으로 많은 사람들에게 Nosotros ahora desde este momento tenemos que decirle a muchas personas, 하나님을 증거해야 됩니다. tenemos que ser testigos de Dios. 더 정확하게는 하나님의 존재를 증명해야 됩니다. Específicamente tenemos que ser testigos de la existencia de Dios. 그래서 내가 믿는 하나님을 당당하게 아들을 통해서 설명할 수 있어야 됩니다. Nosotros tenemos que poder explicar a Dios a través de su propio Hijo. 세상의 어느 종교가 자기 존재를 확실하게 밝혀놓은 종교는 없습니다. Ninguna religión hay en este mundo que pueda explicar la existencia de Dios. 오직 예수 그리스도만이 하나님을 증거하는 분명한 증거입니다. Solamente Jesucristo es el único testigo para poder explicar la existencia de Dios. 자, 그래서요, 우리가 복음 5가지 가지고 오늘 이제 정리를 하면서 생각해 보도록 합시다. Hoy tenemos que pensar con los 5 evangelios que Dios nos ha dado. 하나님은 꿈으로 우리를 만나주지 않아요. Dios no aparece en nuestros sueños. 환상으로, 음성으로 그렇게 만나주지 않습니다. Tampoco Dios no aparece de enfrente de nosotros a través de nuestras ilusiones o voces. 설사 기도에서 어떤 문제가 해결됐다 해도 그건 하나님이란 증거가 없습니다. Por ahí podemos decir que Dios nos ha respondido a nuestra respuesta, por ahí podemos decir que es el Dios, pero en realidad no es. 누구나 똑같이 아들을 통해서 자기 존재를 증명합니다. Porque a cualquier persona de la misma manera Dios testifica su existencia a través de su Hijo. 누구나 똑같이 다 십자가로 구원받습니다. Todos nosotros tenemos la misma cruz, somos salvados en la cruz. 누구에게는 피를 많이 흘리시고 누구에겐 적게 흘리지 않습니다. No es que Dios derrama mucha sangre a una persona y a otra persona le derrama poca sangre. 자, 누구에게나요? 부활을 통해서 하나님의 능력을 Porque a 보여주셨습니다. cualquier persona, a todas las personas, Él muestra su poder a través de la resurrección. 우리는 하나님 능력 그러면 다른 많은 것들을 상상하죠. Cuando nosotros decimos poder de Dios, pensamos en otras cosas. 하나님 능력 그러면요, 예수로 설명이 돼야 돼요. Cuando decimos poder de Dios, tenemos que pensar en Jesús. 보이지 않는 하나님이 육신을 입고 이 땅에 오신 게 능력입니다. Porque el Dios que no vemos con nuestros ojos vino con el cuerpo a esta tierra. Esto es poder. 십자가에 죽으시고 부활하신 것이 능력입니다. Ha muerto en la cruz, se ha sacrificado en la cruz y ha resucitado. Esto es poder. 또 더 큰 능력은요, 우리에게 성령으로 완전한 구원을 이루시는 게 능력입니다. El poder más grande también es cuando Él está junto a nosotros, cuando Él mora en nosotros del Espíritu Santo. 성령은 우리에게 완전한 영원한 구원을 이루십니다. Porque el Espíritu Santo es nuestra salvación eterna. 그리고 땅끝까지 증인되도록 능력으로 역사하시는 겁니다. También Él obra con sus poderes siendo testigos hasta los fines del mundo. 자, 그리고 능력 중의 능력은 또 예수 이름 부른 자에게 성령을 보내주시는 겁니다. También uno de los poderes más grandes es cuando nosotros llamamos en el nombre de Jesús que nos envía el Espíritu Santo. 자, 이 성령의 능력은 그 사도행전 9장 15절에 El Espíritu Santo, el poder del Espíritu Santo está en Hechos 9:15. 바울에게 하신 말씀 있죠. Es lo que le dijo a Pablo. 주께서 이르시되 이 사람은 내 이름을 이방인과 인군들과 이스라엘 자손들에게 전하기 위해서 택한 나의 그릇이라고 말하였습니다. En Hechos 9:15 le dijo, el Señor le dijo, ve porque instrumento escogido me es este para llevar mi nombre en presencia de los gentiles, de los reyes y de los hijos de Israel. 예수 이름을 이방인에게 전하기 위해서 택했다고 합니다. Dijo que lo ha escogido para llevar el nombre en la presencia de los gentiles. 자, 예수 이름을 어떻게 전할까요? ¿Cómo podemos llevar este nombre de Jesús? 예수 이름은 하나님 이름입니다. Porque el nombre de Jesús es Dios. 예수 이름으로 반드시 하나님이 들으십니다. Porque cuando llamamos en el nombre de Jesús, Dios escucha. 예수 이름으로 죄사함이 일어납니다. En el nombre de Jesús,
finaliza nuestros pecados. 예수 이름으로 성령 보내주십니다. Porque en el nombre de Jesús nos envía el Espíritu Santo. 예수 이름으로 흑암이 꺾입니다. Porque en el nombre de Jesús destruye la oscuridad. 이 사실을 세상 밖에 전달하라고 부르신 겁니다. Tenemos que explicar esta verdad afuera en el del mundo. 자, 그래서 지난주에 우리가 하나님의 아들에 대한 증거 성경 구절 한 6가지를 제가 말씀드렸습니다. La semana pasada yo les dije sobre cómo testificar hijo de Dios, les di 6 libros. 말씀의 모든 중심은 육신이 된 예수에 대한 얘기입니다. Todo lo que la Biblia nos dice es sobre que Jesús, que Dios como ha venido en carne como Jesús. 이 말씀에 육신이 된 그 예수, 하나님의 아들, 독생하신 하나님이 나타났다는데 모든 중심이 있습니다. Ponen el énfasis aquí que Dios ha llegado como cuerpo y ha testificado a su único hijo, Dios, Jesús. 천사도 예수님이 하나님의 아들이라고 증거했다 그랬죠. También han testificado que los ángeles han testificado que Jesús es hijo de Dios. 세례 요한도 예수님이 하나님 어린 양이라고 증거했습니다. Juan Bautista también ha testificado que él es el hijo de Dios. 예수님이 세례받고 하늘로 물에서 올라오시면서 하늘 문이 열리고 성령의 비둘같이 내리면서 하나님의 내 기뻐하는 아들이라고 얘기했습니다. Cuando Jesús fue bautizado y se levantó luego del agua y las puertas del cielo se abrieron, el Espíritu y las palomas han llegado y han dicho que él era Dios. 지금 모든 것들이 예수님은 하나님의 아들이라고 증거하고 있습니다. Y todo esto están testificando que Jesús es hijo de Dios. 그리고 예수님 자신이 그때부터 자기가 하나님의 아들이다라고 증거했습니다. momento, Jesús él mismo dijo que él era el hijo de Dios. 나를 본 자는 아버지를 봤다. Porque dijo que el que me ha visto a mí ha visto a mi Padre. 그렇게 예수님 자신이 자신을 증거했습니다. De esa manera Jesús él mismo ha testificado que él es el hijo de Dios. 자, 지금까지가 서론이었습니다. Hasta aquí fue la introducción. 지금 이제 오늘 하나님의 사랑과 우리의 고백에 대해서 말씀드리고자 합니다. Desde este momento vamos a hablar sobre el amor de Dios y nuestra confesión. 오늘 시간은 이제 짧게 정해졌기 때문에 오버되지 않게 하겠습니다. Pero porque tenemos poco tiempo, hoy voy a hacerlo corto. 제가 미국 드라마를 잠깐 본 적이 있어요. Había un momento que yo vi una drama de aquí de Estados Unidos. 근데 굉장한 의미를 찾아냈어요. Una novela de Estados Unidos y yo vi esto. 그 의미가 찾아지고 나서 얼마나 기뻤는지 몰라요. Después de entender lo que ellos trataban de decir, estuve muy contenta. 자, 아까 말씀드린 것처럼 우리 하나님은 이제 구원을 약속하신 언약의 하나님이라고 말씀드렸죠. Como dije anteriormente, nuestro Dios es el Dios que nos ha prometido la salvación. 그 구원에는 사랑이 기초를 두고 있습니다. En esa salvación tiene una base de amor. 사랑하지 않는 자를 구원하진 않아요. Porque Dios no salva al que no ama. 그래서 하나님의 그 가장 중요한 그 본질이란 단어를 아니 본질에는 이 사랑이라는 것이 있습니다. Porque en el principio, en la base, nosotros tenemos lo que es el amor, tenemos en Dios. 미국 드라마가 어떤 내용이냐면요. Este era lo que la novela decía. 처음부터 보지 않았는데 깜깜한 굴 속에 두 남자 여자가 이렇게 쓰러져 있었습니다. Desde el principio, en un lugar muy oscuro había una mujer y un hombre. 근데 여자에게는 커다란 이렇게 목걸이가 이렇게 목에 걸려 있었습니다. Pero a la mujer tenía un necklace que era muy grande. 자, 근데 이 목걸이는 그 신비한 능력을 갖고 있습니다. Pero ese collar tenía un poder muy grande. 근데 이 남자 여자 두 사람은 서로 모르는 사이예요. Pero ellos dos no se conocían. 남자가 여자 손을 잡고 이 깜깜한 굴 속을 빠져나가야 된다면서 데리고 나갑니다. El hombre ha agarrado la mano de la mujer y le decía, ellos estaban dentro de la cueva y le decían que tenemos que salir de esta cueva oscura. 바깥으로 나오니까요, 그 많은 나쁜 사람들이 이 목걸이를 뺏으려고 막 달겨듭니다. Cuando ellos salieron de la cueva, otras personas trataban de quitarle el collar que la mujer tenía. 근데 사람들이 막 벽을 이렇게 들어갔다 나왔다 막 이렇게 그런 그 사실적이지 않은 이야기입니다. Pero esto es una novela que en realidad no es una ficción. 근데 많은 나쁜 사람들이 그 목걸이를 뺏으려는 이유가 있어요.
Pero muchas personas trataban de quitarle ese colla, tenían esta una razón. 그 목걸이만 갖고 있으면 영원히 사는 그런 신비한 것이 있습니다. Porque ese collar era algo, era muy místico, porque cualquier persona que tenía ese collar podría vivir eternamente. 그 목걸이만 가지면 영원히 죽지 않아요. Porque teniendo ese collar nunca podrá morir. 그러니까 악마들이 막 그걸 뺏으려고 쫓아다녀요. Porque, y es por eso que los débiles, los diablos los perseguían para quitarles el collar. 근데 이 여자와 남자는 갈 길이 달라요. Pero el camino que la mujer iba, el camino que el hombre iba eran diferentes. 근데 여자가 갈 때마다 위험이 닥치니까 이 남자가 자꾸 구해줬어요. Pero cada vez que la mujer iba a su camino y caía en el peligro, el hombre venía y la salvaba. 여러 나쁜 사람들을 이렇게 이 남자가 막아줬어요. El hombre ha salvado a la mujer de todos los peligros que la mujer caía. 그러는 동안에 이 남자가 그 사실을 알게 됐어요. 이 목걸이가 있으면 영원히 산다는 걸 알게 됐어요. Y a lo largo del tiempo el hombre se había dado cuenta que si tiene ese collar podría vivir eternamente. 근데 이 여자가 보니까 이 남자는 참 믿음직스러웠어요. Pero la mujer pensaba que podía confiar en el hombre. 왜 목걸이를 뺏지 않는지 또 궁금했어요. Y también se preguntaba a sí misma, ¿por qué el hombre no quería quitarme el collar? 그 여자가 물어봤습니다. Y la mujer le preguntó. 당신은 왜 이 목걸이를 뺏어가지 않냐? Y le preguntó al hombre, ¿por qué no quieres quitarme el collar? 이 남자가 대답하는 것이 의미가 있었습니다. Y el hombre le dijo esto. 영원히 그 목걸이를 뺏으면 영원히 살잖아요. Porque si él toma del collar podrá vivir eternamente. 그런데 이 남자가 영원히 살아서 뭐 할 거냐고 물어봤습니다. El hombre le dijo, ¿qué vas a hacer viviendo eternamente? 죽지 않고 영원히 살아서 너 뭐 할 건데? 이렇게 얘기했습니다. Si tú no mueres y vives eternamente, ¿qué es lo que vas a hacer? 그때 나는 하나님이 생각났습니다. Yo en ese momento pensé en Dios. 하나님이 혼자 영원히 살 의미가 없다는 얘기죠, 그게. Eso significa que Dios no tiene por qué vivir eternamente. 하나님은 스스로 계시죠. Porque Dios existe por sí mismo. 영원히 사시는 분이에요. Es el que vive eternamente. 근데 하나님이 혼자 영원히 왜 살겠어요? Pero ¿por qué vive Dios eternamente solo? 거꾸로 사람에 대해서 생각해 봤어요. Al contrario, he pensado en los hombres. 만일 내가 가족도 없고 결혼도 안 했고 자식도 없다면 Si por ejemplo no tengo si el hombre no tiene ninguna familia, no tiene ninguna descendencia, hijos, y ¿qué pensará? 내가 사랑할 수 있는 대상에 아무도 없다면 나는 삶의 의미를 갖지 않을 것 같습니다. Por ahí el hombre pensará que si no tiene a ninguna persona a quien amar, no tendrá por qué seguir viviendo. 하나님도 마찬가지예요. Lo mismo es con Dios. 사랑의 대상이 없이는 영원히 살 의미를 갖지 못하십니다. Si Dios no tiene a quien amar, no tiene por qué vivir eternamente. 그래서 우리를 자기 형상대로 지으셨어요. Es por eso que Dios nos ha creado a nosotros a la imagen de Dios. 영원히 같이 함께할 존재로 우리를 창조하셨어요. Nos ha creado como seres para vivir eternamente junto a Él. 그걸 아는 사단 마귀가 이 사랑 관계를 깨트려 버린 겁니다. El que sabe esto es Satanás y quiere destruir nuestra conexión con Dios. 그런데 하나님 또 목숨 걸고 우리를 또 구원하셨어요. Pero Dios nos ha salvado poniendo su propia vida. 자, 요한복음 3장 16절에 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 합니다. Dijo en Juan 3:16 nos dijo porque de tal manera amó Dios al mundo ha dado a su hijo unigénito. 로마서 5장 8절에요. Y en Romanos 5:8 우리가 아직 죄인되었을 때 우리를 위해서 죽으심으로 하나님께서 자기 사랑을 확증하셨다고 합니다. nos dijo que mas Dios muestra su amor para con nosotros en que siendo aún pecadores Cristo murió por nosotros. 하나님께서 우리를 다시 사랑 회복을 위해서 독생자를 주셨다고 말합니다. Para recuperar el amor de Dios con nosotros ha enviado su unigénito hijo. 사람들은요 서로 사랑한다는 것을 얼굴을 보고 대화를 하죠. Las personas ellos para mostrar su amor hacia uno al otro hablan están enfrente teniendo la conversación. 난 당신 사랑해. Le dice yo te amo. 나도 당신 사랑해. Yo también te amo. 하나님은 그런 방법을 하지 않았어요. Pero Dios no lo hizo de esta manera. 아들을 통해서 사랑을 고백했어요. Porque nos ha mostrado su amor a través de su único hijo. 우리도 사랑 고백을 해야죠. Entonces nosotros también tenemos que confesar nuestro amor hacia él. 네, 나도 하나님을 사랑합니다. Decir, sí, yo también te amo, Dios. 그렇게 대답하면 안 돼요. No tenemos que responder así. 네, 맞습니다. Es verdad. 예수님은 하나님의 아들이시고
그리스도십니다. Jesús es Hijo de Dios y Él es el Cristo. 그게 우리의 하나님에 대한 대답입니다. Esto es nuestra confesión de amor hacia Dios. 한번 생각해 보세요. Piénsenlo. 하나님의 아들을 보내놓고 내가 너희를 사랑한다라고 말씀하셨어요. Dios nos ha enviado a su único Hijo, Jesús, y nos ha dicho que nos ama a nosotros. 근데 이거를 우리가 알아들었어요. Pero nosotros hemos entendido esto. 하나님께서 얼마나 대견해 하실까요? ¿Por qué, qué contento estará, cuán contento estará Dios a que nosotros sepamos de esto? 십자가에 피 흘리기까지 너희를 사랑한다. Porque ha derramado la sangre en la cruz y nos ha mostrado su amor. 예, 맞습니다. 예수님은 그리스도십니다. Sí, es verdad, Jesús es el Cristo. 이 대답이 하나님 입장에서 얼마나 놀랄 만큼 감격스러우실까요? Esta respuesta es la respuesta que Dios que querrá escuchar más grande. 이거는 기적과 같은 고백입니다. Esto es un milagro, es una confesión como milagro. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Jesús es el Hijo de Dios viviente. 이 고백을 하나님은 모든 걸 기절할 정도로 너무 좋아하세요. Porque esta confesión es una confesión que Dios quiere escuchar de lo más. 하나님이 하신 일이기 때문에 Porque es lo que Dios ha hecho. 우리에게 알길 간절히 바라는 거기 때문에. Porque es lo que porque Dios quiere que nosotros sepamos de esto. 근데 참 어느 날 이런 생각이 들었어요. Pero un día yo pensé esto. 이 사람들이 이 고백을 하면서 정말 성령이 역사하고 하나님 기뻐하신다고 믿을까? Pensé en esto, estas personas han confesado de esta manera, ellos estarán felices del Espíritu Santo. 지금 저를 한번 따라해 주세요. Por favor, repitan después de mí. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Jesús es el Hijo de Dios viviente. 지금 입으로 시인하고 고백하면서 성령이 역사한다고 믿어지는 사람 손 들어보세요. Al confesar en esto ustedes, el que piensa que el Espíritu Santo obra, levanten sus manos. 그렇게 고백해야 됩니다. Tenemos que confesar de esta manera. 내가 지금 그거 고백할 때 성령이 역사한다는 그 믿음을 가져야 됩니다. Cuando nosotros confesamos esto, tenemos que estar seguros de que el Espíritu Santo obra en nosotros. 성령의 역사와 똑같은 게 있어요. La obra del Espíritu Santo es lo mismo. 흑암이 꺾이는 것과 똑같은 얘기입니다. Es lo mismo en destruir las oscuridades. 우리는 성령 충만 따로 사단 결박 따로 해요. Nosotros oramos, también confesamos para derrotar los poderes de Satanás y también los poderes de la oscuridad. 그리스도 예수 이름 안에 이게 동시에 다 일어나는 일입니다. En el nombre de Jesucristo todo esto ocurre al mismo tiempo. 자, 이런 베드로 고백한 베드로한테 예수님이 찾아오셨죠. Pedro que ha confesado de esta manera, Jesús vino a él. 오셔서 뭐라고 하셨죠? ¿Y qué es lo que le preguntó Jesús a Pedro? 네가 날 사랑하냐? 너가 날 사랑하냐? 어린 양을 먹여라. Le dijo, apacienta mis corderos. 어린 양을 쳐라. Le dijo, pastorea mis ovejas. 내 양을 먹여라. Apacienta mis ovejas. 이 말은 뭐죠? ¿Qué significa esto? 우리가 전도하는 것도 하나님께 사랑 고백하는다는 얘기 내용입니다. Evangelizar es confesar nuestro amor hacia Dios. 네가 나를 사랑하면 어린 양을 먹여라. Si tú me amas, apacienta mis ovejas. 영접시켜서 양육해라 이 얘기죠. Significa que de esta confesión, el evangelio a otros, evangeliza a otros y que muestran el amor hacia mí. 사랑 없는 부부는 이미 병든 것입니다. Un matrimonio que no tiene amor en un matrimonio, esto ya es un matrimonio enfermo. 그렇다면요, 전도가 없는 신앙생활은 이미 병든 것입니다. Una vida evangélica dentro de la evangelización, sin evangelización, es una vida evangélica enferma. 사랑해서 결혼한 부부가 늘 사랑 표현을 하죠. Aquel hombre y mujer que se han casado con amor siempre muestran su amor hacia uno. 우리 신자가 하나님과의 사랑 관계를 지속하는 방법은 바로 전도입니다. De esta manera, para nosotros mostrar nuestro amor con Dios, estar junto a Dios, es mostrarle nuestro amor hacia Dios a través de la evangelización. 나는 말씀 사역하고 나오면서 항상 하나님한테 기도합니다. Después de evangelizar y salir a evangelizar, yo siempre, después de esto, oro a Dios. 하나님이 나에게 주신 사랑 고백에 나는 또 오늘도 사랑 고백을 했습니다. El amor que tú me has confesado a mí, Dios, yo también he confesado este amor hacia otros. 하나님이 이 주신 귀한 사랑을 나는 또 전달했습니다. Yo también he dado de mi amor que tú me has dado a otros. 많은 사람들에게 이 아들로만 행복할 수 있도록 나는 또 하나님께 사랑 고백했습니다. Yo también he confesado hoy otra vez a través del Hijo de Dios Jesús. 이런 기도로 같이 나는
굉장히 행복합니다. De esta manera, orando de esta manera, yo estoy muy contenta. 또 오늘 그 내용이 부활에 대해서도 얘기하려고 했는데 시간이 좀 짧으네요. Hoy también quería hablar sobre la resurrección, pero no tenemos mucho tiempo. 제가 처음에 하나님 아들 얘기했죠. Al principio yo les hablé sobre el Hijo de Dios. 지금 십자가로 하나님께 사랑 고백이라고 얘기했죠. También dije confesar la confesión, el amor hacia Dios a través de la cruz. 부활의 의미를 세 가지로만 기억하세요. Y la resurrección también, el significado de la resurrección. Acuérdense de tres cosas solamente. 저는 현장에서 놀랍게도 사람들이 부활의 의미를 잘 모르는 사람들이 많더라고요. Cuando salgo al campo, muchas personas no entienden el significado de la resurrección. 자, 부활은요, 사망 권세를 깨트린 그런 사건입니다. La resurrección es un evento en que ha derrotado la muerte. 사단은 사망 권세에 묶여 있는데 그 사단 권세를 깨트렸다는 거죠. Porque Satanás está atrapado en la muerte. Dios ha derrotado este poder de la muerte. 로마서 1장 4절에는 그 부활한 거 가지고 하나님의 아들로 인정됐다고 합니다. Porque en Romanos 1:4 este es el evento que admitió Jesús, Dios, que fue declarado Hijo de Dios, el poder, espíritu de santidad. 고린도전서 15장에는요. 지금도 살아한 믿음을 갖기 위한 그 부활의 능력이라고 얘기합니다. En 1 Corintios 15:17 dijo que Cristo no resucitó, vuestra fe es vana, aún estáis en vosotros pecados. 자, 그래서 사망 권세 깨뜨리고 Por eso ha derrotado los poderes de la muerte. 하나님의 아들로 인정됐고 Admitió como Hijo de Dios. 지금도 살아 역사하신다는 의미가 부활의 의미입니다. Y que todavía sigue obrando. Esto es el significado de la resurrección. 자, 이걸 믿고 그리스도를 고백하는 겁니다. Tenemos que creer en esto y confesar en Cristo. 자, 베드로가 주는 구서시여 살아계신 하나님의 아들이십니다 고백했을 때 예수님이 뭐라고 그러셨나요? Cuando Simón Pedro dijo que tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente, ¿qué es lo que Jesús le dijo? 바요나 시몬아 네가 복이 있다 했습니다. Le dijo que tú tienes fe. 그러면서 세 가지를 Y 말씀하셨어요. le dijo tres cosas. 저는 이 세 가지 가지고 많이 이렇게 뭐랄까 너무 답답함을 많이 느낍니다. 신앙생활에서. Con estas tres cosas que le dijo yo durante mi vida evangélica estoy un poco confundida con esto. 이 세 가지를 그리스도를 고백하면 세 가지 준다고 한 것이 응답이거든요. Me pregunto a mí, porque estas tres cosas que me ha prometido Dios que me dará, también al final es la respuesta. 근데 많은 사람들이 응답을 엉뚱한 얘기를 많이 해요. Pero muchas personas dicen la respuesta de Dios de otra manera. 우리에게 하나님이 준다고 한 게 응답이죠. Lo que Dios nos ha prometido que nos dará, esto es la respuesta de Dios. 세 가지 응답은요, 반석 같은 내 교회를 세우는 겁니다. Las tres respuestas que nos ha dado es la roca, una iglesia firme como una roca. 음부의 권세가 이기지 못한다는 겁니다. Y nos dijo que nadie podrá ganar la oscuridad, la autoridad de la oscuridad. 천국 열쇠 주시겠다 합니다. Y también la última respuesta es que nos dará las llaves del cielo. 이 응답 외에는 다른 응답이 없습니다. No hay ninguna otra respuesta a que sea otra que diferente a estas respuestas. 자, 근데 반석이라는 거에 대해서요. Pero cuando hablamos de una roca, 우리가 믿음에 힘을 준다고 내가 믿음이 반석 같은 게 아닙니다. cuando no significa que nosotros somos firmes en la fe, esto no significa que es una roca. 반석이 될 수밖에 없는 답을 줬기 때문에 반석이 되는 겁니다. Es porque Dios nos ha dado, no tiene por qué darnos otra respuesta, nos ha dicho que nos dará la iglesia firme como una roca. 그래서 제가 유초등부 애들한테 이렇게 말합니다. Y yo a los remanentes les digo esto. 하나님 아들, 즉 하나님을 이길 문제가 있냐? Hay alguien que ganará a Dios, o sea, el problema que ustedes tienen hacia Dios. 애들은 없다고 대답합니다. Y los remanentes me dicen que no. 그 힘을 말하는 겁니다. Ese es el poder que yo les estoy diciendo. 하나님, 예수 이길 문제 없습니다. Porque no hay ningún problema que ganará a Dios o a Jesús. 십자가 이길 문제 없습니다. No hay ningún problema que ganará la cruz. 부활의 능력 이길 문제 없습니다. No hay ningún problema que ganará el poder de la salvación. 예수 이름 이길 문제 없습니다. No hay ningún problema que ganará el nombre de Jesús. 땅끝까지 전도자의 삶을 사는 전도자를 이길 문제가 No 없습니다. hay ningún problema que ganará al que vive su vida eterna siendo evangelista. 이거 가지고 우리가 매일 문제를 가지고 이걸 적용하는 겁니다. Con esto nosotros tenemos que poner énfasis en esta fe y ponerlo en nuestra vida evangélica. 우리가 문제 속에서 이 다섯 가지를 가지고
모든 것 이길 문제 없다는 확신을 갖는 겁니다. Dentro de nuestros problemas, teniendo nuestros propios problemas, tenemos que poner esta fe y que ningún problema podrá ganar al nombre de Jesús. 이 믿음만 있으면 사단은 우리 건들지 못합니다. Si solamente tenemos esta fe, Satanás no podrá atacarnos. 자, 사단은 이제 속이기만 하죠. Porque Satanás solamente sigue engañándonos. 어차피 못 이기니까 이제 속여야죠. Porque no puede ganar en el nombre de Jesús. 한 가지만 속이면 사단은 이깁니다. Porque solamente Satanás trata de engañarnos con una sola cosa. 어차피 구원은 못 뺏어가요. Porque no puede quitar nuestra salvación. 그러니까 성령 인도부터를 망가뜨립니다. Por eso quiere destruir la guía del Espíritu Santo. 성령 인도만 못 받게 하면 이겨요. Porque si los ataca para que no sean guiados del Espíritu Santo, Satanás gana. 성령 인도는 성령 임하면 딴 것까지 내 증인 된다. 전도가 성령 인도입니다. Porque la guía del Espíritu Santo es ser testigos hasta los confines del mundo y salir a evangelizar. Esto es la guía del Espíritu Santo. 또 하나님은 이 사람한테 천국 열쇠를 맡긴 겁니다. Porque Dios le ha dado la llave del cielo a esta persona. 내가 땅에서 매면 하늘에서도 매입니다. Porque cuando Él está en los cielos, también está en la tierra. 내가 땅에서 풀면 하늘에서도 풀린다고 했습니다. Porque nos ha dicho que si está en la tierra, también cumple en los cielos. 그게 예수 이름과 전도입니다. Esto es el nombre de Jesús y evangelización. 우리가 예수 이름 부르면 하늘문이 열립니다. Cuando nosotros llamamos en el nombre de Jesucristo, las puertas del cielo abren. 우리가 전도를 하면 하늘문은 열립니다. Cuando nosotros salimos a evangelizar, las puertas del cielo también se abren. 자, 이것이 우리에게 주신 세 가지 응답입니다. Estas son las tres respuestas que Dios nos ha dado. 자, 말씀을 정리하겠습니다. Vuelvo en conclusión. 하나님은 사랑이십니다. Dios es amor. 그래서 구원을 이루시는 겁니다. Es por eso que nos ha dado la salvación. 독생자의 피 흘리기까지 우리를 구원하셨어요. Ha derramado la sangre de su Hijo unigénito y nos ha salvado. 그리스도를 고백하는 우리 없이는 하나님은 못 사셔요. Sin nosotros, que nosotros confesamos el nombre de Cristo, Dios no puede vivir. 오늘부터 하나님은 나 없이 못 산다. Dios desde hoy piensen, Dios no puede vivir sin mí. 그 생각을 하세요. Tienen que pensar esto. 그리스도 고백하는 나 없이는 하나님 혼자 못 사십니다. Sin mí, el que confesa el nombre de Cristo, Jesucristo, Dios no puede vivir. Piensen en esto. 또 그 고백하는 자에게 모든 걸 다 주셔요. Y al que confesa esto, Dios le dará todo. 그 모든 거 그러면 상상하지 마세요. Cuando le digo todo, no empiecen a pensar. 세 가지입니다. Solamente tres cosas. 반석 같은 교회를 세우는 거예요. La iglesia firme como una roca 이 땅에 흑암이 꺾이는 거예요. es derrotar la oscuridad, la autoridad de la oscuridad. 그리고 하늘문을 열리게 하는 Y 축복입니다. también la bendición que nos abrirá las puertas del cielo. 이건 다 가진 겁니다. Esto es lo que nosotros tenemos todo. 자, 한 주간도 우리가 이 말씀을 가지고 하나님의 사랑에 많은 은혜가 있길 바랍니다. Espero que durante esta semana ustedes estén llenos de gracia y dentro del amor de Dios. 자, 기도로 마치겠습니다. Vamos a finalizar con la oración. 하나님 감사합니다. Te damos gracias a Dios. 오늘도 예수 그리스도를 통한 하나님의 사랑을 확인케 하심을 감사합니다. Gracias por ayudarnos a estar seguros de tu gran amor hacia nosotros a través de Jesucristo. 저희들 또한 예수가 그리스도 되심을 고백함으로 También estamos seguros que tu gran felicidad está cuando confesamos en el nombre de Jesucristo. 하나님께서 기뻐하실 줄 믿습니다. Estoy seguro que tú serás más feliz. 한 주간도 저희들의 삶의 현장에서 하나님과의 사랑 관계를 지속하는 전도자의 삶이 되게 하옵소서. Ayúdanos también que a través del mensaje de hoy, durante la semana, podamos seguir viviendo nuestra vida evangélica en cada uno de nuestros campos, manteniendo la relación amorosa contigo. 지금은 우리